Ćao i veliki pozdrav svima, evo nas u još jednom videu gdje ćemo igrati jednu jako zanimljivu i novu Android igricu. Ako ste mislili da ste odmorili od Flappy Birda, znači evo nešto poput Flappy Birda, ali malo drugčije odrađeno. Sigurno mnogi od vas nisu upoznati s ovom Android igricom pod nazivom Wing Up. Možete je skinuti sa Mobogenija, pa ajde da probamo da vidite nešto novo. Ja ću igrati preko BlueStacksa. Nije mi tako lako ko vama na Android uređajima, ja sam to već isprobao, znači tapkanje lijevo desno, sad ćete vidjeti tu foru. Izvinjavam se vamo Viber, stižu poruke tako, a sad ću vam pokazati kako to ide, evo. Jao. Meni čini da je ton ove igrice kao na Tetrisu. Jao. Definitivno sam u ovim igricama Flappy Bird očajan. Evo kao što vidite, znači ova ptica se penje na više. Jao, doktore, skor 2, znači uspio sam pređen. Mnogo je teže na BlueStacksu jer nemoguće ništa tako brzo pomjerati lijevo desno. Ovako tako krene. Ali sigurno ćete se oduševiti s ovom igricom. Za sve one ljubitelje Flappy Birda, evo malo sad promjene. Ja se ovako, pa gdje baš glavom u sred te kocke? Ne možeš kad ti je tolika glava. Brukija, samo se brukam sa skorom od 2. I još jednom da vam ponovim, znači igricu Wing Up možete instalirati na Mobogeniju, besplatno naravno. Mislim da će ova igrica baš zaživjeti. Nova je naravno, pa dok malo ljudi se upoznaju sa tim. Znači Mobogenija. To bi to ljudi bilo, evo, jako teško mi ide na BlueStacksu, ali vama će na vašim Android uređajima sigurno lakše ići puno. Znači instalirajte ovu igricu Wing Up, isprobajte naravno. Što se mene tiče, ova igrica je dobila ocjenu 3+. To bi to ljudi bilo, pozdrav veliki. Ja, evo. Ćao, do gledanja.